Hey, so, welkom wada to Pludastund. Vondoag hab wie een special guest met ons, René Friesen. Ekj jleew, een Deel von junt woaren am kjanen. Välmol dankscheen fa joining. Sea välmol dankscheen fa dise Enlodunk. Oh, absolutely. Hey, so, wie wellen von mearere Dinja vetalen vondoag. Oba eent von de reasons, Eleva es rom ekj. Jo. Un ekj weet nich, woo väl Menschen doamet bekaunt sent, waut nich von hia rom sent. Oba wuarom wurscht du mol kjlien explain, waut daut fa eene Konferenz es fa krakjt de Menschen, waut doa nich werkjlich aun weeten? Ah, perfect, yeah. So, Eleva Konferenz, daut es een vollen Dach Event, wua wie dan veschiedne Rädna enloden doonen, waut wie dan jleewen, waut ons kjennen Dinja lieren. Daut bediet nich sea foaken ooda emma, daut de Menschen dan bäta sent, oba dee han veleicht waut erfoaren, ooda waut jedonen, waut wie jleewen, kaun nutzboa sennen, wan wie daut hieren deeden. Dit Joa hab wie wada John Verrieken doa. Väle von am kjanen am aul von John Maxwell. Okay, jo. So John Verrieken es President äwa John Maxwell Latin America. Un so hee vetalt dan von siene Jeschichten, von siene Leidaschoft, Ideeen, waut hee von John Maxwell haft un waut see uk utläwen doonen. John Verrieken haft een grooten Staup jenomen de latste twee Joa. Un so ekj well uk am daut vetalen, waut hee doa aula erläwen deed. Sea, sea interessaunt. Un väl lieeboare Dinja doabie. Wie woaren doa uk soone Menschen aus Margarita Pazos, wäajens woo kaust mea vekjeepen, woo kaust bäta Marketing doonen. Wie woaren de Themas han von, ekj jleew, wie aus Dietsche, es mie veleicht miene Jedanken, oba veleicht sie ekj oajch, oba ons kjemt daut schwoa fa delegar, aulsoo, ons kjemt daut schwoa fa eene Oabeit aufjäwen. Jo. Wie han foaken soone Sachen, dee sajcht, wan ekj daut nich selfst doo, dan woat daut nich goot jedonen, ooda wan de Wieet nich selfst bie es, dan schauft daut nich. Ekj jleew, wie han daut selfst uk aula beläft. Oba dan froag ekj mie, na, woo schauft Walmart? Woo schauft McDonald's? De Wieet sent, dee sent nich bie 4000 Stores toojlikj bie. Jo. Wie woaren veleicht aula dolla uk soo sturen kjennen. Un veleicht sent wie nuscht nich impressed met woo dee uk soo sturen ons bedeenen doonen. Daut es een Thema, waut ekj een Dach noch well sea von räden. Oba OXXO haft äwa 24.000 Sturen. Man. Bloos en Mexiko. Un ekj sie mie secha, de Wieet es nich bie jieda Stua jieda Dach. That's impossible. Krakjt. So, daut gaunze Thema von woo wie kjennen aunfangen, Dinja auftojäwen opp soon Wajch, daut daut Jeschaft doawäajen kaun wausen un goot doonen. Daut woat een sea fein Thema sennen. Mie jeit daut jraslich sea goot, daut Liliana Hernandez doa woat sennen. See es de CEO von American Industries. Daut es eent von de jratste, stoakjste Jeschaften en gaunz Staut Chihuahua. Okay. Un so, wie woaren vetalen, see un äare Company han direct contact met äwa 15.000 Oabeida jieda Dach, ooda jieda Wäakj. Wow. Un daut sent nich äare direct Oabeida, oba see doonen de sourcing. Un so, waut brukt daut, om daut wie aus Oabeida kjennen wausen? Waut brukt daut, dus waut fa Mindset mott wie han? Waut fa Gowen fälen ons? Waut sitt see aus, sent niee Dinja, waut doa nenkomen doonen, waut wie ons woaren kjennen aunwanen, waut doa goot sent, om daut wie en onse Oabeitsstäden kjennen wausen? Okay. See sitt daut on a weekly basis von 15.000 Menschen. Ekj sie sea nieschierich, waut see woat sajen. See haft uk sea väl to doonen met daut mieeschte von äare Kunden, dee doonen dan Export, Import. Okay. Un so, waut woat aungonen met Trump un Mexiko un Aranceles un Tariffs un daut aula. So, anyways, trigj no dit Thema, Eleva Konferenz, daut es een gaunza Dach, wua soone Menschen aus dit toopkomen doonen. Un see sent wellens mettodeelen, waut see em Läwen han erfoaren. Goode Sachen, schlajchte Sachen, Dinja, wua see han goot bie jedonen, Dinja, wua see han Fäla jemoakt un woo see daut jedonen han, om doa rut to komen. Ekj sie eene Persoon, ekj leew to lieren von aundre, wäajens mie säd mol eena, west du een kluaka Maun een Dach sennen? Un ekj docht soo, jo, ekj well. Woo mott ekj daut doonen? Un dan säd hee, dan motst von diene Fäla lieren. Okay, sea goot. Dan säd hee, oba west een weisa Maun sennen? Ah, doa haud ekj nich mol aun jedocht. Ah, see, weetst waut, ekj well äwa daut. Jo. Ekj haud too hastich jo jesajcht, nich? Un dan säd ekj, ah, dan motst du die lieren von aundre äare Fäla lieren. Ah, okay. Wow, okay. So daut bediet, mott ekj nu aunfangen to horchen, enne Städ bloos no mie kjikjen. Un jo, ekj well von mie uk lieren un ekj well nich deeselwje Fäla tweemol moaken, waut ekj bruck. Un aul soone scheene Sachen aus daut. Oba von dan aun, dan docht ekj soo, weetst waut, wie wellen mol Menschen hia aunbrinjen. Menschen, waut doa han aundre Dinja jedonen aus wie. Veleicht mea, veleicht weinja, veleicht jrata, veleicht kjlanda. Oba waut kjenn wie von dee lieren? Wäa mol horchen? Wäa emma doa reed es, om sikj opptomoaken un mettodeelen. Un daut es, woo wie de Conference Speakers utwälen doonen, nich? Ekj sieekj nich no Menschen, waut doa sea famous sent. Ekj sieekj no Menschen, waut doa han een Deel erfoaren un waut doa sent reed, om sikj oppmoaken un metdeelen. Okay. So, daut es waut Eleva Conferencia es. Een Dach, wua wie aus, krakjt, wie mol sajen, Studenten, Oabeida, sent waut doa wellen een Jeschaft aunfangen, waut doa han een Jeschaft aunjefongen, un bloos, aus doa, ekj haud aul Famieljes jehaut, komen doa han un sajen, ekj well lieren von dise Menschen. Ekj wull aul waut kjennen rutnämen. De eena, dee säd to mie, oh, daut es gaunz eefach. Motst bloos daut Fleesch opäten, de Knoakes rutspien. So, nemm bloos daut, waut du west, lia von daut un daut äwaje, daut latst du lijen. Exactamente, nich? Jo, jo. Oba daut es waut et es. Daut es Eleva Conferencia. Okay, un daut es daut tweede Joa, waut jie nu doonen? Daut es daut tweede Joa, waut wie daut nu doonen, wua daut Eleva Conferencia heet. Nu, wie han daut nu aul fa 10 Joa jedonen. Oh, really? Jo, oba emma unja veschiedne Nomes un nich emma en Cuauhtémoc. Okay. Wesse von de Tieden ha wie daut en Chihuahua jedonen, unja veschiedne Nomes. Okay, jo. Un nu äwa de Joaren, nu sent wie, nu woa wie mol daut aunfangen met aula Ernst no to nämen. Un so, nu ha wie, dit es dan nu daut tweede Joa, wua daut dan Eleva Conferencia heeten deit. Un soo, jleew ekj, woa wie daut dan hoolen fa nu. Okay. Jo. Jo, ekj jleich daut. Jo. That's really interesting. Jo. Jo, du rätst von just delegating in business aunfangen. Jo. Un ekj wia en, maun kaun nich, daut es sea leicht soo, wan wie von Wirtschaft schaufen dan daut Bilt denkjen wie soo, ah, daut kaun ekj goot selfst, nich? Ooda Así es. Oba es daut, wanea weetst du, daut dien Mindset es rajcht doafäa? Daut entwäda, daut du actually hast de rajchte motives toom Business aunfangen, ooda west du bloos fa die selfst schaufen, daut du nich brukst tiedich oppstonen? Woo? Wow, daut es eene groote Froag. Ekj ha Frind, dee sajen to mie, un see sent Business-Ieejendeena. Jo. Excuse me. Un see sajen, weetst waut, ekj funk daut mol ut, aus ekj 15 Joa oolt wia. Ekj jinkj mol fa een schaufen. Un dan aun mienen tweeden Dach aun de Oabeit, dan kjeem dee wia to mie sajen, daut ekj sull daut Chicle von de Zement fuatkjläwen. Un dan, doa wort mie daut dietlich, daut ekj nich kunn een Oabeida sennen. Okay, na, okay, daut es een Wajch von de Nonkjikj. Daut es een Wajch, well, besides daut, okay? Un wan du nu wurscht mie froagen, ekj ha, ekj weet nich, ekj ha veleicht fa 10 Jeschafta jeschauft en mien Läwen, aus een Oabeida. Un haft daut emma scheen jegonen. Ekj meen, doa sent aulawäajen schwoare Tieden mank jewast. Ekj saj nich, daut daut nu jieda Dach es Roosen jewast. Jo. Oba mie haft daut uk scheen jegonen. Un ekj ha nu aul fa, ekj weet nich woo väl Joaren, oba 20, 30 Joa, mea aus daut, aul Jeschafta jebut. Ekj ha äwa 40 Jeschafta aul aunjefongen jebut. Un mie jeit daut uk scheen. So, ekj wudd nich sajen, ekj wudd sajen, daut doa sent Menschen, dee han veleicht een Charakta, un dee wudden sajen, ekj kaun nich fa wäm schaufen, ekj mott selfst Wieet sennen. Ekj jleew, daut es nich mol oajch. Jo. Un dan sent doa Menschen, dee wudden sajen, weetst waut, ekj kaun Wieet sennen un ekj kaun uk fa sest wäm uk schaufen. Un dan hast, jleew ekj, Menschen, dee sajen, ekj kaun nich Wieet sennen, wiels ekj well nich, un ekj well leewa fa sest wäm schaufen. Un ekj jleew, daut sent aules goode Dinja. Right. Ekj jleich nich dise Idee, wua wie sajen, wan du nich Wieet best, dan best nich. Daut es nich soo. Daut es, jo, to waut well wie daut Ziel von de Persoon fuatnämen, wan dee sajen, hey, weetst waut, mie jeit daut jrasich scheen, Breesa sennen, Buakfiera sennen, Sales Guy sennen, waut emma daut es, nich? Ekj ha väle, väle Tieden en Restaurants oppjewoschen. Jinkj jrasich sea scheen. Jo. Ekj ha lang, ha ekj en Restaurants Deschen bedeent. Jinkj uk sea scheen. Ekj ha Truck jefoaren, daut es nich een Semi-Trailer bie, daut es kjlandre, daut es Ton-Trucks toom utfieren. Daut jinkj uk sea scheen. Dus ekj well doonen, nich bloos waut mie scheen gonen deit, wiels ekj sie een Maun un ekj ha dise Veauntwuatlichkjeit, daut ekj saul fa miene Famielje Äten un Kjleeda un een Dak kjennen providing, kjennen brinjen, nich? Ekj jleew nich, daut ekj sie veauntwuatlich toom een Lamborghini no Hus brinjen, ooda dän gaunz nieesten Denali. Jo. Nich? Wan ekj daut kaun, qué bueno, oba daut es nich, jleew ekj, miene Oppgow em Läwen. Oba miene Oppgow, jleew ekj, es, eene Oabeit to doonen, fa waut ekj jebut sie, un dee soo to doonen, daut ekj doafäa betolt kjrie, daut et uk een Deel Wieet brinjen deit, daut ekj fa miene Famielje kaun fein providing. Un wan daut bediet, daut du best een Oabeida ooda du best een Businessman, opp beid Städen, jleew ekj, sea, sea goot. Jo. Nich? Oba wua woascht daut krakjt aun? Ekj jleew, du weetst een bät. Mira, aus ekj Oabeida wia, dan haud ekj Angst, wua ekj kaun jenuach vedeenen, un bat doa komen, waut ekj wudd jleichen to erreichen. Un aus ekj wieet von eene Empresa sie, dan hab ekj Angst, daut, woa ekj opp eemol bankrutt gonen met dise groote Entscheidungen, waut ekj dan mie träfen doo, un woa ekj kaun de Oabeida betolen, un woa ekj kaun derchkomen, un woa ekj kaun de Schult betolen bie de Bank, un dan kjemt, soo waut ekj well sajen es, du hast von beid Sieden Druck. Jo. De Druck es aundasch, dee es veschieden, oba du hast von beid Sieden Druck. Soo, ekj saj emma, wäl die dien Druck. Daut es en Enjlisch saj wie soo leicht, choose your pain. Nich? Oba wäl die dien Druck. Daut es, wan Druck es. Un daut woat nich opp een schlajchten Wajch sennen. Bruck dän Druck, om die driewen, om Dinja fein doonen, goot doonen un dee nu doonen. Jo. Nich? Jo, soo daut, soo ekj weet, du wurscht veleicht noch Auntwuat sajen, oh, wan du dit deist, dan weetst du, daut du best een Businessman. Ekj jleich de Auntwuat sea. Jo, soo daut kaun ekj die nich sajen, wan daut kaun ekj nich. Jo. Oba een Dinkj, waut ekj hieren kaun, waut du sajchst, ooda dee sajen emma nich, wan du oam best un du hast nuscht, un jeit daut Läwen doano scheen. Jo. Wan du rikj best un du hast aules, dan woat daut bloos noch väl bäta gonen, nich? Oba wan daut daut Jäajendeel es, un du emma miserabel best, es daut een Mindset, waut du hast, nich? De Brell, derch waut du kjikjen deist. Jo. Daut es mie jetzt, du sajchst, dee haft noch emma scheen jegonen, nich? Daut es, even wan du kaust oppwauschen ooda dasch met dee. Ekj jleew, wan du eene Oabeit deist, waut du goot deist. Ekj deed mol, aus ekj 2 Joa enne States enne School wia, dan, na jo, ekj haud daut nu soo wiet jekjräajen, ekj haud mie Jelt toopjelieet, daut ekj kunn no School gonen, oba ekj haud noch nich daut Jelt toopjekjräajen, daut ekj kunn äten. Soo, nu wia ekj aul bie de School. Un dan kunn ekj daut met de School beräden, daut ekj wudd, soo daut wia nich miene Restaurantjeschicht, daut es von miene Schooljeschicht, jo, oba dan kunn ekj oppwauschen. Säden see, wudden mie de minimum wage, daut to jane Tiet wia 4 Dolla un 25 Cent. Daut es waut see mie wudden de Stund tolen fa oppwauschen, un sull ekj fa tweschen 400 un 500 Menschen fa jiede Moltiet oppwauschen. Soo ekj deed daut, un ekj deed daut soo aus wan daut mien Numma een Job wia, nich? Wan ekj doa nenkjeem, doa, ekj proowd nich langa to bliewen, ekj proowd nich daut heet langsom uttowoschen, daut daut wudd met lenja dieren, dan wudd ekj een bät mea Jelt kjrieen. No, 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 ekj jinkj doa nenn, soo aus wan et soo es, dit wudd ekj jewiesen, ekj hab boolt jesajcht, waut een Dietscha kaun doonen. Oba no, ekj jinkj doa nenn un ekj funk aun opptowoschen. Un deed de Oabeit soo goot aus ekj kunn. Un wan see säden, hey, dit saust nich soo doonen, dan deed ekj von daut lieren un mie loten sajen, to mie vebätren, nich? Un no een Joa, bie äwa een Joa, dan kjeemen see trigj un säden see, see wullen, ekj wia dan met een bät een Team toop, nich? Un wesse von de Team Members säden, hey, met sachta, sachta, wie woaren goanich jenuach betolt kjrieen. Ekj säd, ekj sie hia nich toom oppwauschen, ekj sie nich toom no School gonen. Jo. Oba wan ekj oppwauschen doo, kjrie ekj betolt, dan kaun ekj noch omsonst äten. Un soo ekj schoof un ekj schoof un ekj schoof. Un toolatst kjeemen see no ons un säden see, en äare 27 Joa, waut see wia Manager jewast äwa de Kjäakj, soo daut wia de Manager, de Jefa, see säd, wie haben noch niemols soon reinet Teetich jehaut, uk nich soon bosich daut rein jekjräajen un nich quejas jehaut. Soo, ekj kunn en äare Office nenkomen un deeden see mien Loon oppschuwen no 5 Dolla 75 de Stund. Nich? Jo. Un daut mie uk nich väl ut, wiels ekj, ekj meen, ekj kjrieech een poa Dolla de Wäakj mea, oba daut wia goanich daut daut Jelt soo väl utmoaken deed. Daut wia daut, hey, weetst waut, du hast de Oabeit soo jedonen, daut haft bewäsen, daut du deist value adding, du deist waut Nutzboaret toobrinjen, nich? Un soo, doawäajen saj ekj, ekj well nich emma mien Läwen Desch, I mean, Oppwauscha sennen. Oba daut waut ekj doo, daut well ekj soo goot doonen aus mäajlich, wiels daut es eene Sort Sot waut wie streien doonen. Un dan woa wie goode Frucht arnten, jleew ekj. Daut es mien Gloowen. Jo. Okay. Jo. Wan wie een kjlien bät trigj gonen, jo, een Dinkj waut mie oppfelt, es du deist Menschen, du hast aul äwa 40 Businesses jefunded. Jo. Ekj sie mol nieschierich, waut jeit en dien Vestaunt aun? Toom daut du de funding deist, waut es die Motivation? Waut sitt die doahinja? Oh, man, ekj meen, du hast mie daut, jleew ekj, dree Froagen nu jefroacht. De ieeschte, waut jeit mien Kopp aun, daut weet ekj selfst goanich. Ekj froag mie daut selfst sea foaken, waut doa aules bie aungonen deit. Oba jo, ekj sie definitely een, waut de Gringo wudd sajen, een serial entrepreneur. Jo. Soo daut väl ons, väle veleicht doa uk wada aus Teacher wudden sajen, ah, daut sent waut niemols aun een Dinkj bliewen deit. Okay, jo. Soo, wie wudden doa veleicht met rauf nu kjikjen. Un daut es uk jefäadlich, wiels daut es soo väl bäta, wan du kaust eendrachtich aun waut sennen, nich? Oba ekj saj emma, ekj sie nich eendrachtich aun een Dinkj. Ekj doo eendrachtich Dinja aunfangen. Daut es miene Eendrachtichkjeit, nich? Okay, jo. Soo, daut es waut mie een grootet Poat scheen gonen deit. Oba ekj hab uk aul must mie sea humbling, sea, na, woo wudd ekj daut sajen? Deemootjen, jleew ekj, es daut Wuat. Ekj jleew. Un sajen, hey René, hia hast too groot aufjebäten, hia hast een Dinkj aunjefongen, daut wia een goodet Dinkj, oba nich to de rajchte Tiet. Hia hast een Dinkj aunjefongen, veleicht met de oajchste Menschen. Okay. Nich daut daut schlajchte Menschen sent, nich daut ekj bäta sie, daut haft nuscht met daut to doonen. Daut haft bloos, daut haud nich sullt doonen, soo daut. Auf, I mean, ekj ha, I mean, miene Lia, mien Erkjantnis, daut bät waut ekj ha, daut haft jekomen von miene Fäla. Daut haft nich jekomen von de Dinja waut ekj ha kunt met Jelt moaken un goot doonen. Ekj ha jelieet, wiels ekj ha jraslich väajestrempelt aul jekjräajen em Business, nich? I mean, bloos von een Fäla no dän aundren. Oba ekj jleew, waut mie en daut jeholpen haft, daut derchkomen es, emma fresch wellent sennen to aunerkjanen, wan du een Fäla jemoakt hast. Ieeschtens sikj daut bekjanen, tweedens doa waut met doonen un doavon lieren. Un dan tweedens nich oppjäwen. Okay. Nich oppjäwen. Oba waut jeit noch en mienen Kopp aules aun, wäajen waut ekj daut doo, ooda wäajen waut mie daut scheen gonen deit, ekj ha een sea grooten Drief, toom aundre Menschen halpen. Okay. Un daut es waut mie scheen gonen deit. Un daut es uk nich bloos een Strength, daut es uk een Weakness, daut es eene Schwakheit uk bie ons, wiels doa es een Prinzip, daut sajcht, daut rät von Focus, daut rät von aun een Dinkj bliewen un doa aun schaufen. Du hast een Gym, soo wan ekj nich eentrajchtich kom, wan ekj nich dän Focus ha, ekj kaun mie hia noch gaunz komen meed moaken, dree mol daut Joa, un fa jieda Moonat betolen. Oba daut deit mie nich dän Jenoten brinjen, waut ekj sieekjen doo. Right. Oba wan ekj nu eentrajchtich aun een Dinkj bliewen doo, dan kaun ekj goode Results kjrieen. Un soo, ekj jleew, daut es waut ekj schaufen doo, daut es waut ekj proowen doo. Ekj proow Menschen to halpen, oba ekj proow nu emma dolla un dolla en miene, ekj well nich sajen oole Joaren, oba miene, ekj sie bloos eefach aul bie Diene scheenste Joaren. Ekj sie veleicht bie nu, veleicht bie miene scheenste Joaren, wan soo, ekj, wan daut es noch eene aundre Jeschicht. Oba wua ekj bloos saj, hey, weetst waut, woo kaun ekj sest wäm halpen, toom daut dee kaun wieda komen un daut dee kaun sien, ekj well nich sajen sien Droom, oba doch dolla sien Purpose, sien veleicht Ziel em Läwen, proowen to erreichen. Okay. Un daut jeit mie jrod soo, soo scheen. Un soo, daut es waut mie driewen deit. Okay. Em grooten Poat. Ekj froag die wäajen, ekj see dan kjliene Similarities von de poa Joa waut ekj em Business jewast sie. Daut scheenste waut mie jeit es something aunfangen, seenen, wua ekj kaun aundre Menschen Opportunity jäwen, doa bie to wausen. Wow, yeah. Un soo, de Idee deit mie emma fascinating. Waut jeit een aundren Entrepreneur sien Kopp aun? Un kaun ekj relating to daut? Oh jo, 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 fa secha. Un Richard Branson es eent von miene jratste Inspirations veleicht, waut ekj soo oppkjikjen doo, woo daut de Maun Dinja, wiels dee haft aul äwa 400 Companies jefunded, un daut es een absolute Dream, wudd ekj sajen. Jo, oba. Oh, jo. Soo, daut es wuarom ekj die froagen doo. Jo. Woo deist du effectively delegating? Wanea weetst du, daut es Tiet toom delegating? Wie woaren en Deutsch fa de Froag froagen. Jo, jo, that's good. Let's go. Oh man, ieeschtens, ekj sie nich een gooda Delegator. Okay, jo. Daut es waut ekj daut gaunz ieeschte aunerkjanen. Ekj sie fa mearere Joaren sie ekj accused jeworden aus een Micromanager. Okay. Soo, du best bloos, du best een Micromanager, best een Micromanager. Soo waut bediet daut? Daut bediet bloos daut wie wellen aules 100 Prozent selfst doonen. Un wan wie uk ons noch fief Oabeida aunnämen doonen, un wie loten dee fief Dinja doonen, oh jo, dee kjennen een Dinkj vollbrinjen, dan motten dee ieescht no mie komen un mie daut wiesen, un dan mott ekj daut sajen, daut es goot, nu ooda, no, daut es noch een bät aundasch, ooda. Un mie wort daut Bilt mol soo kloa jewast, Steve Wall, waut nich mea rom es, oba een gooda Frint, un hee wia een Socio un soo wieda un soo wajch. Un hee kjeem no mie un säd to mie, west du dit mol uk, weetst, wie daut en Office en Buren? Dan säd hee, west du dit mol uk wada de Kjlieren utwälen? Daut es wada een Foawen. Okay, jo, onse Office. Un dan säd ekj, na, waut meenst du, na, wie daut motten de rajchte Kjlieren sennen? Jleefst du nich, daut du hast veleicht een bät aundre Dinja to doonen en dit Jeschaft? Un wan du diene Tiet brucken deist toom Kjlieren utwälen, dan deist du veleicht ons aula dolla wee aus Goods, wiels du hast eene aundre Veauntwuatlichkjeit. Un soo streed wie, hee un ekj streeden ons soo väl opp eenen gooden Wajch. Oba soo es daut dan, saj ekj, Spricha, een Maun schwapt dän aundren. Jo. Wie schwapen ons soo, jo. Okay. Jo. Un jinkj jrasich scheen. But anyways, soo du kunst daut bloos mol soo kloa wada seenen, daut mie wia daut selfst bloos schwoa. Jo. Daut ekj kunn nich Dinja loosloten. Ekj wull de Dinja soo un soo jedonen haben. Ekj jleew nich, daut daut een schlajchtet Dinkj es. Ekj jleew, daut es een goodet Dinkj. Oba woo kjenn wie dit goode Dinkj nu brucken un nich ons, uk nich ons Team trigjhoolen. Un soo ekj hab Dinja jeprooft, waut de Fäla wieren. Opp eemol docht ekj, okay, dan woa wie nich mea micromanaging. Froag mie nuscht mea un daut woat emma jewelt. Wow, daut schauft uk nich. Oh boy. Dan kjemt de Fäla. Jo, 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 daut jleew ekj. Jo, dan opp eemol dan woascht du en, daut doa sent jewesse Menschen, dee haben veleicht een Deel Experience un een feinet Vestentnis von waut daut Jeschaft saul sennen. Un dee kaust mea Dinja loten entscheiden. Un doa sent soone, dee sent uk feine Menschen, oba dee haben nich de Erfoarenheit, uk nich daut Vestentnis. Un dee kaust nich soo väl delegating, soo väl äwaloten, äwaseenen. Un soo dan fangst, ah, okay, soo, daut es nich daut Dinja äwajäwen es schlajcht, daut es bloos, ekj mott daut opp een veauntwuatlichen Wajch doonen. Oh, okay. Soo dan kjemt daut wada trigj no mie. Okay. Oba dan mott ekj nu wada, okay, ah, soo dan, nu mott ekj actually weeten, dan mott ekj mie dolsaten met mien Team un sajen, waut best du goot? Un waut jeit die scheen? Un ekj hab mol hia, kaun ekj sajen, waut du de latste Tiet jedonen hast. Un dit hast nich goot jedonen. Un dit hast sea goot jedonen. Un woo kaun ekj die halpen vebätren? Un kaun ekj die een Kurs schekjen? Ooda kaun ekj die een Kurs kjeepen? Ooda best du opp de rajchte Städ? Dee sajen je emma, een Business es een bät aus een Bus. Du hast doa een Foara, nä, soo daut dee waut de Bus leiden deit, nich? Un dan hast noch veschiedne Menschen opp veschiedne Setten. Soo hast du de rajchte Persoon en de rajchte Sett. Un soo ekj wia eejentlich uk nich de rajchte Persoon en de rajchte Sett. Ekj haud veleicht de mieeschte Menschen wieren de rajchte Menschen. Ekj haud de feine Menschen en de Bus, oba dee hucken opp de rajchte Sett. Okay, jo. Un dan must wie daut ieescht mol aunfangen trajcht to tuschen. Un soo dee waut wieda verop setten deeden, dee wieren de noodste no mie. Wan wie daut aus een Metaphor wullen brucken, aus een Biespel. Soo, dee hauden, wieren een bät mea Macht, wiels dee hauden bewäsen, see hauden mea Veauntwuatlichkjeit, mea Erkjantnis, un see wisten, wua wie han wullen. Een poa Wäakj trigj, dan haud wie doa uk eene Situation en onse Empresa. Un dan wullen dee doa groote Entscheidungen moaken. Un ekj proow daut emma dolla auftodeelen, auftodeelen un auftoloten, daut ekj doa nich en aules bie sie. Un nu wort eene Entscheidunk jemoakt un dee wia bloos sea kortsechtich. Un daut wia eene groote Entscheidunk. Un wie musten bloos eefach trigj gonen. Un wie musten sajen, hey, weetst waut, dise Entscheidunk, daut es nich de rajchte Entscheidunk. Un soo daut es daut aundre Poat von delegating, von delegar, von Dinja aufjäwen. Wan Dinja dan oajch passieren doonen, go nich nenn un fang aun loos to brellen. Nich? Dan go leewa nenn un, hey, motst dien Team toop kjrieen un sajen, hey, weetst waut, dit jleew ekj es nich daut rajchte wäajen dit un dit. Ooda saj ekj daut nich rajcht? Ah, Possi, du kaust daut rajcht sajen. Okay, dan, un dan nich sajen, okay, du hast een Fäla jemoakt. No, okay, dan ha wie een Fäla jemoakt, wiels daut sent wie. Jo. Okay? Un dan, waut woa wie nu met disen Fäla doonen? Woo woa wie dän correcting? Woo woa wie dän vebätren? Wiels dit woa wie nich loten gonen, soo es daut. Un soo, waut wie, jleew ekj, aula enwoaren doonen em Jeschaft, es Jeschaft es 90 Prozent met Menschen omgonen un 10 Prozent daut äwaje, waut emma daut äwaje dan es. Jo. Priesen, Production, kjeepen, vekjeepen, schmäden, Business doonen, waut emma du west, but 90 Prozent es Menschen. Nä, soo, wan du die kaust lieren met Menschen omgonen, kaust goot sennen en irjent Business. Wiels met one Menschen woascht du nuscht doonen. Right. Un met Menschen un met de rajchte Menschen un vestonen met Menschen kaust du sea väl doonen. Soo, ekj sie kjeen Expert en delegating, doawäajen hol ekj mie wada soon Expert aus daut hia han. Un saj, hey, kaust ons lieren von delegating, wiels ekj well soo jieren bäta woaren en dit. Un ekj jleew, ekj meen, ekj jleew nich, ekj weet, wiels komen Schoof-Jeschaftsmana no mie un sajen, hey, daut es soo schwoa, waut Dinja aufjäwen. Daut ekj well aul, oba mie flauscht daut nich. Woo mott daut? Un dan kjenn wie metdeelen onse Erfoarenheiten, oba daut es emma bäta, ekj jleich daut emma, okay, nu hab wie metjedeelt, nu hab wie jelieet, hab wie jewossen, hab een poa Bieekja jeläst, Podcasts jehorcht. Wie haben mol wäm nenbrinjen, wäa daut deit veaundren. Jo. Wie haben mol lieren. Soo, daut es eene sea lange Auntwuat to diene Froag veleicht. Oba daut es miene kjliene Erfoarenheit von delegating. Von Dinja aufjäwen. Ekj wudd sajen, fang aun, oba sie oppsechtich. Un sie reed om die daut gaunz ieeschte sajen, hey, weetst waut, I'm sorry. Ekj hab Fäla jemoakt. Ekj hab daut met aundasch doonen. Jo. Un wan du daut kaust doonen, dan best du fuaz reed om delegating. Wan du daut noch nich kaust doonen, dan wudd ekj met brinjen. Okay. Nä, wiels de Liera mott, dee mott verop gonen met sien Biespel, met sien Biespel, met sien Biespel, jo. Exempel. Spel, jo. Dee mott verop gonen. Jo. Un daut waut de Liera deit, Daut es waut hee kaun erwoaten von de aundre. Un waut hee nich deit, daut kaun hee nich erwoaten von de aundre. Okay, jo. Un daut es een Prinzip, doa kom wie nich wajch von. Makes sense. Jo. Noch eene Froag, waut ekj jleew, soo väl Menschen haben soo veschiedne point of view aun daut. Un ekj jleew, social media nowadays, daut soo schuwen en eene Rechtunk han, wua daut veleicht nich han jehieet. Waut sajchst du es fa die Success? Waut wurscht du sajen, wan die twee Menschen sitten, du wurscht sajen, du best successful un du best nich successful? Wow, waut es Success? Woo wurscht du Erfolg en Plautdietsch? Jo, Erfolg. Waut es Erfolg? Ekj hab eene Auntwuat un ekj weet nich aus wie doa wellen, waut deep jie no Thema wellen aungonen. Dit es eene Auntwuat, waut ekj noch emma formulieren doo. Soo, daut es noch nich gaunz foadich. Okay, jo. Oba ekj well daut ieeschte Poat sajen von daut, wiels daut es een Dinkj, waut een von miene Mentors mie jelieet haft. Un fa am wia daut gaunz kloa, waut Erfolg wia, Success. Un daut wia, opp Enjelsch sajcht hee, the willingness to bear pain. Daut es Success. Un soo, dän Wellen toom Weedoag droagen. Veleicht es daut rajcht? Jo. Jo. Dee wudd ekj rajcht hieren, jo. Jo, jo, soo du hast dän Wellen, du sajchst, ekj sie wellens, toom Weedoag derchgonen, toom bat wua komen. Nich? Daut fa mie es, ekj jleew, Success un Erfolg, wiels veleicht fa jewesse Menschen es Erfolg, eene groote Bankräakjnunk to haben, ooda veleicht een grootet Hus to haben, ooda veleicht waut emma. Un ekj jleew, daut es nuscht met oajch. Ekj jleew, daut sent aule goode Dinja. Ekj well uk dee Dinja. Oba daut fa mie es bloos nich Erfolg. Okay. Nich? Jo. Wiels fa mie, ekj kjikj no ons Menschen un ekj jleich sea Psychologie to studieren un History, dus Historia un soo wieda un soo wieda. Un ekj kaun uk bloos seenen, daut wie sent opp dise Welt eene korte Tiet. Meiste von ons läwen poa Doag, meiste von ons läwen veleicht bie de 100 Joa. Un dan es onse Tiet hia derch. Un wan onse Tiet hia derch es, dan krakjt soo bosich es meist krakjt von ons uk vejäten. Jo, jo. Un soo, dan es daut veleicht goanich soo sea väl wieet, woo groot miene Bankräakjnunk jewast es, ooda waut ekj aules hab kunt doonen, haben kunt. Wan wie dee doawäajen haben un wan wie ons loten scheen gonen, sure, kjeen Trubbel met daut. Oba waut es dan Erfolg, werkjlich? Un daut es een Kaumf jewast en mie, wiels, un bie aundre hab ekj Jelt hinjaraun jefloagen, daut wan ekj domm wia. Un ekj wull mea, un ekj wull mea, un ekj wull mea. Un daut wort ekj bosich aun, daut wia nich Erfolg, daut wia een ladjet Hoat, daut wia een ladje Seel. Okay. Soo daut schauft nich fa mie. Un soo ekj jleew, Erfolg es krakjt een Poat von daut. Du best wellens waut Schwoaret derchtogonen, toom waut erreichen, waut doa goot es fa aundre, uk fa die. Un daut fa mie, daut es een Dinkj, waut ekj jleew, ekj mie kaun metnämen, oba uk hinjaloten fa miene Kjinja. Un sajen, wan dee daut vestonen kjennen, dan jleew ekj, hab ekj waut jedonen, waut de Welt haft kunt een bät bäta moaken. Nich? Jo. Jelt hinjaloten, daut kaun een feina Schlätel sennen, een feina herramienta, om Dinja uk goot to doonen. Oba daut kaun uk krakjt soo leicht daut Jäajendeel fa jebrukt sennen. Jo. Oba wan ekj kaun dit loten, dit proowen to lieren un dit proowen to läwen, uttoläwen. Met aul miene Fäla, nich? Oba dit proowen uttoläwen. Ekj jleew, dan weens feel ekj mie, daut ekj hab Erfolg jereicht. Jo. Ekj sie successful jewast, nich? Jo, wiels ekj jleew, foaken denkj wie nich aun, woo kort onse Tiet werkjlich es. Un wie rannen too lang aun aule Sachen hinjaraun, waut wie ieescht veleicht een certain age haben, wua wie sajen, waut halpt daut äwahaupt? Jo. Nu woa ekj aun aundre Menschen jäwen, actually nuscht aun ran, waut ekj jedocht hab, ooda waut ekj jedonen hab. Jo, krakjt. Un ekj jleew, een Deel von ons woaren daut too lot em Läwen aun. Jo. Om dan noch werkjlich, ekj kaun daut mol loosloten, dän Pressure, jo, un sajen, ekj well mien Läwen enjoyen. Woo kaun ekj aundre deenen? Woo kaun ekj uk een scheenet Läwen haben? Jo. Ekj selfst, I mean, ekj doo mau een Balance sennen, nich? Un oba ekj jleew, daut es eene feine Definition. Jo. Un ekj denkj dan uk, ekj wia aum Gym, un ekj proow hia nich Commercials to moaken, oba ekj jleich Gyms, un ekj jleew, du hast de baste Gym hia aum. Veleicht en Bereich en Stout Chihuahua. Oba waut ekj sajen well es, du kaust nich Erfolg haben em Gym, wan du nich wellens best, wieda derchtogonen. Right. Nich? Soo, nu woa ekj daut noch mea wieda nämen, oba een bät leichta. Soo, Doa kjeem eene Tiet, wua ekj mie must Soccer aufwanen. Wäajens eene Kondition, wäajen miene Jesuntheit, een Thema, een Trubbel, dän waut ekj haud. Un soo, daut deed wee. Daut wia schwoa, daut es dän Janka proowen to bieejen un to bräakjen. Jo. Daut ekj nich wudd noch een Snickers mea, noch een Coca-Cola mea, noch een Papitas Lusch mea. Daut wia sea schwoa, daut to komen, oba aus ekj ieescht doa derch kjeem, dan haud ekj waut jedonen, waut fa mie sea, sea goot wia. Oba daut deed sea wee, bat to komen. Jo. Nich? Soo, ekj jleew, daut es noch een, wada soon Exempel. Ekj jleew, de goode Sachen sent aun jane Sied von de Weedoag. Right. Nich? Jo. Ekj meen, nich? Kaun et sennen, daut daut Bilt von Success, es dit es, du motst veleicht soo un soo väl Jelt opp dien Bankaccount haben, aul daut wäajen, soo väl successful Menschen haben daut, oba wie sent bloos dän Tip von dän Iceberg un veleicht bloos, nu sent dee bat hia jekomen, oba wie sent nich, woo dee bat doa jekomen sent un aul dee Weedoag, waut dee von räden es, waut dee derchjemoakt haben en äa Läwen, 80 bat 90% von äa Läwen bat hia haben dee daut derchjemoakt un nu endlich haben dee veleicht een kjlien bät Reward jekjräajen von waut see aules derchjemoakt haben. Oh, ekj jleew, du best krakjt rajcht met daut. Especially nu met Social Media. Es daut dan soo, Instagram un TikTok un YouTube un daut aules. Jo. Ekj wudd sajen, daut es, wie sieekjen nich no Jeschichten opp YouTube ooda opp aule Städen, wua irjentwäa metdeelen deit, woo schlajcht daut gonen deit. Wie sieekjen no, hey, no soone Menschen, dee waut sajen, woo scheen daut jeit. Jo. Soo, wie jleewen aule, daut es bloos waut doa nich scheen es. Un werkjlich, jo, doa es kjeena bat waut Goodet jekomen, waut nich haft must waut derchgonen. Right. Kjeena, nich? Un soo, ekj jleew, daut haft dise faulsche Idee jemoakt en onse Jedanken, daut Erfolg, Success, daut sent Dinja, waut doa emma scheen gonen doonen un wua aules fein flauschen deit un du hast nich Trubbel un aule Menschen jlikjen die un hast niemols een Jestried un wow, I mean, daut es eene Läajen, I mean, daut es nich waut Läwen es. Jo. I mean, daut haft nich to doonen, aus du goot ooda schlajcht best, von waut ekj hia räden doo. Daut haft to doonen met, daut es nich waut Läwen es. Oba noch een Dinkj, ekj jleew, daut kjemt noch een bät met Success met aun. Eent von miene favorite Quotes nu es, waut du opp Vikingo sien Podcast haudst. Okay. Dien Frint Victor haft die dän Quote jesajcht. Ekj weet nich, aus du noch weetst. Oh, sí, cómo no, cómo no. Jo. Jo. Woo es daut opp Dietsch? Huf, jo, soo, ekj wull een bät Hinjagrunt jäwen, daut dee Saj Senn moaken deit. Oba ekj haud emma een Trubbel, wiels, wan ekj waut wull, un wie vetalen nu von waut een serial entrepreneur sent, emma well mea Dinja aunfangen. Dan wuaren soo väl Counselor ooda Mana en mien Läwen, wäa ekj vetruen, dee wudd metdeelen, na, es dit waut Gott fa die well? Un en mie wudd ekj sajen, ekj weet nich, oba ekj well daut soo sea hieren. Wie motten oprechtich sennen, nich? Jo. Daut es waut et es, nich? Jo. Ekj weet nich, oba mie jankat daut bloos marschich sea, nich? Un soo, dan wist ekj nich gaunz, nä, un ekj wist nich, woo ekj daut sull haundlen. Un nu funk ekj mie en dise Loag, wua ekj docht soo, na, well, ekj hab eent mea. I mean, daut es dit waut ekj prozessieren, oba dit es nich, oba, soo, well ekj, kaun ekj mea enseenen aus waut Gott fa mie kaun enseenen? Un soo, daut wia obviously nich de rajchte Enstalunk, daut wia nich de rajchte Denkjen, daut wia nich daut rajchte Hoat. Oba, okay, oba wie sent Mana un wie strugglen met Dinja, nich? Un soo daut wia eent von miene Struggles. Un soo, ekj wist nich, woo ekj daut sull beauntwuaden. Un een Dach, aus Victor hia, jo, ekj jleew, hee wont krakjt nu veleicht en Paraguay, hee haft lang en Dietschlaunt jewont, es een sea gooda Maun. Un Victor, dee säd to mie: "Hey, weetst waut, René? Ekj woa die halpen en eene aundre Saj toopstalen. Un ekj jleew, die kunn die halpen, wiels mie haft dee jeholpen." Okay, perfect. Ekj säd, ekj docht, no, dee woat mie wada sajen, sie deemootich, äwajeff aules to Gott, un daut sent aules goode Dinja. Okay, daut sent aules de, daut sent de rajchte Dinja to doonen. Oba daut wieren Dinja, waut ekj aul jehieet haud, un ekj funk mie nich trajcht met dee Dinja. Okay. Un opp eemol dan säd hee: "Ekj weet, die jankat to sajen, ekj well de gaunze Welt ennämen." Nä, wiels wie aus Mana, wie wellen gonen rut un conquering un wie wellen dit proowen to doonen un jant proowen to doonen un ooda een Dinkj proowen to doonen, waut emma wie wellen. Nä? Oba wie wellen Dinja proowen to doonen. Un soo, Victor säd, ekj weet, die jankat aules auntonämen, soo wiet aus du kaust. Oba ekj well nich jo sajen, oba ekj kaun daut mie gaunz kloa aunsajen, daut miene Auntwuat, jo, jo, jo. Soo, Soo, es nich aundre äare Sachen, ekj well bloos miene Sachen soo wiet kjrieen aus ekj kaun, nich? Jo. Dan säd hee, un du hast eene schwoare Tiet, om Gott daut äwajäwen. Jo, jo, daut es rajcht. Dan säd hee, kjikj mol, denkj mol äwa, waut es dit nu? Ekj well nich aules, waut de Welt haft, oba aules, waut Gott fa mie haft, daut well ekj 100 Prozent. Nich? Un dan opp eemol dan docht mie daut opp, hey, weetst waut? Veleicht sie ekj hia opp een Wajch bowen un ekj proow aule Sorten Dinja auntonämen. Oba daut es nich Gott sien Wajch. Un Gott haft een groota Klompen fa mie irjentwua opp dän Wajch, uk noch groote Klompes. Soo aus ekj saj, nu goode Dinja, nich? Un ekj hab Angst, daut ekj opp eemol woa een jratren Droom haben aus Gott fa mie een Droom haft. Okay, daut moakt kjeen Senn, nich? Okay, soo Gott, no, okay, kaun Gott jratra dreemen aus ekj? Jo, dee kaun. Haft dee mea Macht aus ekj? Jo, dee haft. Okay, soo woa wie mol ons dan von daut loosloten. Dan woa wie sajen, okay. Soo werkjlich sie ekj reed, to mien Läwen soo wiet en Gott siene Henj nenn to jäwen, wua ekj woa sajen, un ekj woa fighten un schaufen, ekj saul sajen schaufen, toom doa no han komen un sajen, ekj well nich aules, waut de Welt haft, oba aules, waut Gott fa mie well, daut well ekj 100 Prozent, aula. Jo. Soo, nu kaun ekj nich wada dis Maun sennen, waut dis een Drief haft, wua ekj jleew, soo aus wie aus Mana jemoakt sent, wie haben een Drief, aundren Drief, wie haben veschiedne Jesch, woo wie daut mol sajen, Transmissions. Oba daut Dinkj es, oba jo, hey, weetst waut? Met daut kaun ekj mie identifizieren. Weetst waut? Nu feel ekj mie nich mea soo, ekj wia jäajen Gott. Wan ekj feel mie eefach soo, ekj schauf meist jäajen Gott. Daut es nich jäajen Gott, oba daut es, ekj wia nich en Eenichkjeit met am, met dise eene Sach. Jo. Un ekj feel mie doa wia een Spekja. Un ekj wist mie met dän nich Rot. Waut Victor mie daut ieescht säd, un dan, daut es von een groota Steen von miene Schullren un von mien Hoat jefaulen. Ekj docht soo, nu kaun ekj miene Jesch gaunz auntanken opp dän rajchten Wajch, nich? Oba bloos daut, waut Gott fa mie haft. Jo. Oba daut, waut hee fa mie haft, well ekj gaunz. Jo. Daut es von wua de Jeschicht häakjemt. Jo, daut jlikj daut. Yeah, that's really good. Jo. Wan ekj een Dinkj woa metnämen von disen Podcast, daut es for sure daut. No, right on. Jo. Awesome. Well, jo, wie woaren noch nich too lang mea. Wie woaren proowen unja 3 Stunden. Jo. Oba I guess, bloos noch eene Froag, es, waut es diene Vision fa onse Omjäajent en 10 Joa? Wua setst du daut, wua jeit daut han? Wow. Okay, wua ekj daut seenen doo, wua daut han jeit un wua wie daut woaren kjennen hanbrinjen, daut sent veleicht twee veschiedne Sachen. Jo. Oba waut es eene goode Vision fa onse Omjäajent? Oh, man, ekj hab soo sea jedreemt äwa daut. Ekj wia eemol en Dubai, daut es een Launt aun jane Sied Puddle. Un aus ekj trigjkjeem, wia ekj gaunz, gaunz depressed. Ekj wia gaunz mootloos jeworden. Wäajens ekj kunn seenen, daut daut wia een kjlienet Launt. Daut gaunze Launt es soo groot aus onse Staut Chihuahua. Soo, Mexiko es soo väl mol jrata aus dit Launt, oba daut Launt, daut haft eene Wajch vom Läwen, waut doa, wie wudden sajen, hecha es aus de States. Oba daut es soo kjlien aus Chihuahua. Un daut haft soo väl Menschen von onjefäa aus Chihuahua. Kjlien bät mea, kjlien bät weinja. Un dee haben nich eene Lake Wota, waut äa Launt kaun ut een Borm rutnämen, ooda von eene Lake nämen, wäajen dee haben kjeen seetet Wota, daut es aula solt. Jieda Lake Wota, waut dee drinkjen, daut mott dee nenn solten. Okay, so, un dan von doa wieda. So, ekj docht soo, wan dee soo weinich haben un soon goodet Launt haben un wie woaren soo väl haben un en soone Konditionen aus waut wie vondoag dän Dach sent, doa mott een bätra Wajch sennen. Daut mott bäta gonen. So, waut saj ekj en 10 Joa? Wua kjenn wie hankomen? Wow. Hey, weetst waut? Dit es eene sea goode Omjäajent. I mean, see, Jäajent. Dit es eene sea feine Jäajent hia. Hia sent jraslich väl Jeläajenheiten. Especially wan du sajchst, fa ons junge Menschen, fa junt junge Menschen. Doa sent weinich Dinja, waut jie hia nich kjennen doonen. Daut es een bät soo groot aus waut jie dreemen kjennen. Wan jie wellen dise Omjäajent to eene Städ moaken, waut doa Jets moaken deit, dan kjenn jie daut doonen. Wan jie dise Omjäajent wellen daut moaken, waut doa een grooten Poat von daut Äten en gaunz Mexiko moaken deit, dan kjenn jie daut doonen. Un ekj denkj mie hia nich nu Dinja ut, waut ekj jleew, waut doa nich werkjlich gonen to doonen. Oba ekj wudd daut ieeschte sajen, wan jie wellen eene Vision plaunten fa de näakjste 10 Joa fa junt. Zig Ziglar, daut es een Rädna. Un hee säd emma soo dit: Doo jenuach Menschen halpen kjrieen waut dee wellen, dan woascht du aules kjennen kjrieen waut du west. Soo, wan du west eene Vision moaken fa dise Omjäwent, dan wudd ekj sajen, dan woa wie ieescht de rajchte Froagen aunfangen to froagen. Okay, woo kjenn wie Menschen halpen? Okay, na, met waut well wie dee halpen? Well wie dee halpen daut dee kjennen mea vedeenen? Dan mott wie räden von waut fa Oabeitsstäden wie wellen aunbrinjen. Wan wie wellen räden von dee, wie wellen dee halpen, dee sellen bätre Education enne School haben. Okay, na, waut fa System well wie aunbrinjen, waut doa goot es fa vondoag, oba uk fa 10 Joa von nu? Wan wie wellen räden, daut wie wellen haben, daut dee sellen bätre Hiesa haben, well wie ons mol aula mol toopstonen un kjikjen, waut fa Hus kjenn wie hia buen, wan hia es eene groote Needichkjeit fa Hiesa. Soo, waut fa Hus kjenn wie buen, waut nich onmenschlich dia komen deit, oba goot fa ons Wada es un onse Omjäwent es. Daut Hus waut hia woat schaufen, daut woat veleicht nich fein en Oaxaca ooda en Toluca schaufen, oba wie kjennen eent, jleew ekj, diseñar fa dise Omjäwent. Wie haben een poa Proostekja jemoakt, wie haben aul wiet jekomen, oba daut jeft noch väl to vebätren. Wan wie wellen sajen, wie wellen onsen Korridor gonen. Wie wellen dän Korridor noch bäta moaken. Dee haben see nu aul meist gaunz niee Karpeta oppjejäft un dit un jant. Un doa sent positive Sachen von doa un veleicht uk negative Sachen, oba es weens aul bäta aus waut et wia. Un schauft bäta, jleew ekj. Oba wie wellen dän noch bäta moaken. Okay, waut brukt daut? Un woo well wie daut doonen, daut daut Menschen deenen deit? Daut nich, woo well wie daut doonen, daut mie daut utkomen deit. Woo well wie daut doonen, daut daut de mieeschte Menschen werkjlich halpen deit, deenen deit, sechra moaken deit, weinja Accidents, kloara toom foaren, wie feelen ons aula soo, daut es eene feine Städ hia, wua wie haben. Okay? Wan wie wellen denkjen aun onse Tookunft, ekj jleew, wie woaren onbedinjt motten denkjen aun Wota. Wie kjennen nich mea soo schaufen aus waut wie jleewen, wie haben jeschauft met ons Wota. Wie woaren motten eenen aundren Plon oppstalen. De Tiet, doa es noch eene Chance, oba werkjlich sent wie aul lot, oba doa es noch eene Chance. De Bus haft aul losjefoaren, oba dee foat noch soo sacht, de Däa es op, wie kjennen noch nenhopsen. Oba wie motten doa nu waut met doonen. Jo. Ekj jleew noch een Dinkj es, woo kjenn wie aundre mea Menschen Moot toospräakjen, toom noch mea aundre niee Dinja aunfangen. Ekj weet sea foaken, daut wie krakjt daut selwje waut de Noba deit, nich? Soo aus ekj un, soo aus see dan en Enjlisch sajen, everybody and their dog, nich? Soo, ekj un miene Grootmame, wie doonen aule Remolkes moaken, nich? Jo. Nich? Oba un ekj saj nich, daut daut een schlajchtet Dinkj es. Ekj jleew, daut es fein, daut jie haben Kompetentia un dan sajcht jie, oba Kompetentia es goot. Daut es mie krakjt, dan woa ekj sajen, ekj jleew nich, daut Kompetentia goot es. Doa sent goode Dinja von daut, oba daut es een aundret Thema. Oba ekj wudd sajen, wan wie denkjen aun waut kjenn wie hia noch nenbrinjen, waut doa wudd goot sennen. Wie schaufen väl, wie haben 4 Joa nu met Blueberries Pruebas jemoakt, wie haben nu een Joa meist krakjt met Blackberries Pruebas jemoakt, woa ekj noch nich too väl von sajen. Un wie doonen nu noch een poa aundre Hortalizas Pruebas moaken. Wäajen waut? Een von ons Drief es, wie wellen schaufen. Okay? Wie wellen nich daut doonen, waut wie nu aul kjennen seenen, daut jeit ut de Mood. Ekj saj nich Mood, wäajens Menschen daut wellen ooda nich wellen. Ekj saj, daut jeit ut de Mood, wäajens wie kjennen daut nich mea unjastetten. Wie kjennen nich mea unjastetten, dieret Wota nämen, toom Korn produzieren. Daut saj ekj opp een gaunz gooden Wajch. Jo. Nich? Ekj meen, ekj jleew, wie motten bloos eefach oprajcht sennen, okay, woo kjenn wie daut dan nu doonen? Waut mott wie doonen? Wäajens wie wellen Farma. Un wie wellen Farma halpen. Un wie motten dee halpen. Daut es, ekj jleew, daut es Poat von onse Oppgow de näakjste 10 Joa. Jo. Woo kjenn wie onse Farma unjastetten un halpen un dän näakjsten Stap nämen? Ekj kaun nich aule Auntwuaten, oba dit sent Froagen, waut ekj jleew, waut wie sellen toopkomen un sajen, woo kjenn wie dit doonen? Waut sent de ieeschte Stappen? Wie motten een poa Dinja proowen, om dit bie dän näakjsten Stap brinjen un onse gaunze Omjäwent halpen un wiedabrinjen. Ekj weet nich, aus jie daut weeten doonen, oba ons Tecnológico, onse School hia enne Staut, el Tecnológico, dee haben een kjliena Go-Kart jemoakt. Dee haben aul dän tweeden jemoakt. Un dee schauft met een Solar Panel. Soo, du foascht met dän rom met een kjliena Solar Panel. Jo. Un doa sent veleicht aul mea soone Projects aus dit. Oba dis kjliena Go-Kart, dee es aul en Mexico City bie ons President jewast. Un dee haft uk aul waut, dee es aul waut trigj bie hia. Un ekj saj nu nich, daut daut es nu een Foatich, waut wie kjennen brucken. Oba wie kjennen hia Dinja moaken. Wie kjennen Dinja hia, niee Dinja met oppkomen. Wie kjennen Dinja oppstalen, waut ons aula kaun halpen. Wie kjennen Dinja buen, moaken, kjeepen, vekjeepen, waut fa daut gaunze Launt goot es. De Froag es nich, kjenn wie ooda nich. De Froag es, woo well wie daut doonen? Wäa well daut doonen? Un waut brukt daut om daut doonen? Jo. Nich? Oba man, ekj sie soo aufjenstich opp eenen gooden Wajch, oba ekj kaun sajen, jie sent de niee Generation. Jie woaren daut doonen. Jie woaren daut doonen. 100%. So. Wan? Nä, jo, I mean, wan. Oba, no, oba ekj weet, jie woaren. Ekj weet, jie woaren daut doonen. Un ekj frei mie fa aul junt jinjre Menschen. Ekj well nich sajen junge Menschen, oba met jinja aus ekj. Oba ekj frei mie bloos gracias soo fa junt. Wiels jie haben soo väl Jeläajenheit. Un jie sent väl kjlieekja. Jie haben väl mea Erkjantnis von Dinja. Wow, daut woat werkjlich fein sennen. Soo dreemt, stot junt too, un doot emma Sachen opp soon Wajch, daut jie fa dän Näakjsten waut Goodet doonen. Dan es doa kjeen Enj. Jo. Jo. Daut leit mie noch to eene Froag, dee woascht sajen, wan du Tiet hast. Oba ekj sie soo passionate äwa ons dietsche Menschen. Jo. Bloos, woo brinjst du ons aula toop? Toom common goal pursuing. Woo deist du toom daut wie aula dise Vision haben, woo kjenn wie fa dän Näakjsten uk daut Baste doonen? Jo. Soo, woo brinjst Menschen toop? I mean, wie kjennen fuaz von aunfangen to spossen un sajen, wie wellen bloos Sot un Kuchen haben un dan sent wie wajch, nich? Un fa mie brukt daut bloos een Koffe un dan kom ekj aul hia un von wiet auf aul aunjejoacht. Right. Oba daut es eene sea feine Froag, dee waut du hast, wiels ekj jleew, daut es een Dinkj, waut ons veleicht haft trigjjehoolen. Daut wie haben noch nich veleicht opp dän basten Wajch kunt Menschen toopbrinjen von veschiedne Ideeen, von veschiedne Hinjagrunden, oba woo wudden see daut nanen? Oba dit brinjt mie trigj no een Dinkj, un ekj jleew, dit es de Auntwuat. Fang bloos aun un doot bloos. Lot aun. Lot aun. Ekj hab soo foaken jeseenen, daut dee, wäa doa aunputtren deit, dän woat de Däa opjemoakt. Oba waut bediet daut? Daut bediet, du motst waut doonen. Du kaust nich eene Idee hia bennen loten un sajen, na, wan dee daut mol deeden, wan dee mol aula toop kjeemen, wan dee mol de Idee opp dän Desch schmieten deeden. Fang aun. Jo, oba waut wan dee woaren lachen? Waut wan dee woaren sajen, daut helt nich aun met mie? Waut wan dee woaren sajen, daut, na, wäa jleeft dee sikj? Wäa well dee met ons nu wada Jelt moaken? Daut kaun aules Froagen sennen, dee woaren uk doa sennen, oba wan daut helt junt nich trigj. Ekj wudd sajen, klopp, ooda knock on the door, un de Däa woat aul woaren opjemoakt. Froag, un jie woaren eene Auntwuat kjrieen. Un wan du, wua jie aun kloppen doonen, un de Däa jeit op, un daut es de rajchte Däa, dan goot doa nich nenn. Un wan jie de Froag doonen, un jie jlikjen de Auntwuat nich, eent von twee Dinja. Froag eene aundre Froag, ooda froag eene aundre Persoon. Así de fácil. Weetst waut? Daut es, sorry. Daut es sea eefach jesajcht, oba daut es schwoa jedonen. Jo. Ekj haud jistren, soo wie doonen onse Stitcher Company wausen, un soo ekj vetald met Menschen von Dallas un de Jäajent doa. Un ekj säd, soo, nu, waut es de strategy? Ekj säd, hia es miene strategy, waut es june strategy? Woo woa wie daut doonen? Un dan vetald wie doavon, un see komen von sea komplizierte Industrias. Daut mott sennen, soo aus von medical devices mea. Okay, soo sea, sea huach, nich? Un vetald wie doavon un säden see, weetst waut? Daut es werkjlich nuscht nich kompliziert, daut waut wie wellen doonen. Daut brukt bloos jraslich väl Oabeit. Daut es krakjt. Daut es waut daut es. Daut es nich kompliziert. Oba daut brukt eene groote Aunstrenjunk, daut brukt eene Eentrajchtichkjeit un daut brukt, daut wie daut aunfangen to doonen. Soo, ekj wudd sajen, hat nich Angst, siet reed om een Fäla moaken, wan jie een Fäla moaken, bekjan jie dän, lia jie von dän un foa jie krakjt von doa wieda. Oba 100%. Dan komen wie trigj bat doa, see wellens de Pain to haben. See wellens de Weedoag derch to gonen, om bat doa han to komen, wua du han west. Jo. Un bat daut wäa daut, endat nuscht. Right. Endat nuscht. Niemols nich. Niemols nich. Jo, daut makes sense. Du kjemst nich bat jane Sied onen Weedoag derchgonen. Kaun eene kjliene sennen, kaun eene groote sennen, oba du kjemst nich bat de Sied. Jo. Un du kaust niemols, ekj well hia een bät een grootet Statement moaken. Du kaust niemols die vebätren, wan du nich wellens best, die to veendren. Daut es eene onmäajliche Sach. Un Veendrunk es emma onmaklich. Un I guess Veendrunk, daut brukt daut eena eemol deemootich woat un sajcht, ekj mott eemol een Cambio moaken, toom daut ekj werkjlich kaun, veleicht fa de Omjäajent, uk fa mie selfst, een bätret Läwen moaken. Krakjt, krakjt. Un best du wellens waut opptojäwen fa dän Näakjsten, wan dee uk die nuscht kaun trigjjäwen. Jo. Un ekj jleew, wan du dee Enstalunk hast. Oba daut es schwoa. Oh jo. Woo kjrichst du dän Mindset? Wan ekj struggle doa sea met. Daut, wan dee mie nich kaun waut trigjjäwen, woo woa ekj dan mie oppmoaken, däm waut jäwen? Wan dan spält sikj soo, ekj kaun loss. Jo. Jo. Weetst waut, ekj jleew, doa sent veschiedne Tieden un Städen, oba ekj jleew, wie sellen veauntwuatlich omgonen, wie wellen nich Dinja bloos wajchschmieten. Oba daut haft to doonen, wuarom met sotich seien un arnten, nich? Un sotich seien opp dän Wajch, daut wie erwoaten, daut doa woat eene Arnt komen. Veleicht fa ons, veleicht nich mol fa ons. Okay. Oba daut mott opp dän Gloowen jedonen. Wan ekj een Business doo, dan doo ekj sea väl opp Knowledge, opp Erkjantnis, opp Experience, nich? Un dan, wan ekj noch well mienen Gloowen doamank näm, dan mott ekj aul, krakjt soo aus ekj saj, opp Gloowen, nich? Jo. Soo, ekj woa dise Persoon halpen, oba ekj doo daut opp Gloowen. Nich daut ekj woa waut trigjkjrieen, veleicht ekj, veleicht uk nich, oba ekj doo daut opp dän Gloowen, daut doa woat eene goode Arnt sennen doaderch. Un soo, daut es nich een leichta Mindset, soo aus du sajchst, daut es een schwoaret Dinkj, daut brukt väl Practice. Oba daut fangt wada met dit Dinkj aun, doo daut mol, fang aun met daut. Jo, woascht du veleicht brennen een poa Mol, woascht sajen, dän haud ekj niemols sult halpen, biefoten, waut emma. Oba opp eemol woascht du uk soo enne Kast han sajen, wow, dit es soo goot, daut ekj dän jeholpen hab, wan ekj daut nich jekjräajen hab, oba dit es soo goot. Doa es een groota Businessman en Chicago, hee säd to mie, sien Pries wia 200.000 Dolla. Ekj säd, waut meenst du, dien Pries es 200.000 Dolla? Oh jo, ekj lie aule Dach 200.000 Dolla ut, toom irjentwäm, wäa no mie kjemt. Ekj säd, na, wäm waut? Kjetel, du kjanst dän nich. Na, ekj meen, ekj woa nich bloos Framde daut bloos nu bloos mol fuatschmieten, oba doa kjemt wäa no mie, un dee haft een Businessplan, dee haft eene Idee, un dee es aul bie mie jekomen, daut bediet, dee es aul een poa Filtasch aul derchjekomen. Ekj doo opp to 200.000 Dolla, met onen tweemol äwadenkjen. Ekj säd, na, ekj säd, bie, well wie sajen, Kjetel, dee betolt nich, daut es een Spetzpiep, ooda waut emma jie daut wudden nanen. Dan sajcht hee, 200.000 Dolla tolen, toom utfinjen, opp wäm ekj mie kaun veloten un wäm nich, es sea billich. Wan et soo sajen es. Un hee säd, un dee Frind, waut ekj doaderch jebut hab, opp wäm ekj mie kaun veloten, dan es daut kjeen Jelt. Wow. Nich? Soo, oba daut kaust sennen, daut mott opp Gloowen jedonen. Nich? Un daut es nich jlikjjeltich. Un daut hee uk säd, daut hee nich jlikjjeltich. Hee mott je doa jlikjen un dit un jant, wia een gaunza Filta. Oba toolatst, hee säd, ah, no, aus ekj dit 200 trigjkjrie ooda nich, daut es mie krakjt endoont. Ekj well weeten, kaun ekj met dee Persoon 20 Million Dolla investieren? Right. Daut es waut ekj well weeten. Un wan mie daut 200.000 kosten deit, om daut uttofinjen, okay, daut es billich Jelt. Jo. Nich? Ekj meen, ekj saj nich, daut wie nu sellen om 200.000 Dolla jäwen. Oba ekj saj, daut es daut Biespel. Best du reed, loos-to-loten, om uttofinjen, wäa werkjlich bie die stonen deit, wan et ieescht sea heet woaren deit? Okay, jo. Nich? Jo, daut es een feina Mindset. Daut es de Sach. Un I'm 100% about that. Jo, ekj meen, ekj sie sea, sea, soo daut jetämt. Nich? Jelt es bloos nich mien priority, wan ekj uk sea doafäa schaufen doo, oba daut es nich mea mien priority. Jo. No, ekj jleich daut. Jo. Daut es soo wietsechtich kjikjen instead of, waut nu, waut kaun ekj nu gaining, nich? Na jo, ekj meen, soo denkj ekj, wan ekj almost bloos woa opp to 120 Joa maximal läwen, opp to, ekj weet nich, veleicht. Woat scheen gonen. Jo, oba wan ekj bloos daut kaun doonen, oba du hast noch eene Eewichkjeit, wua du onen Numma Joaren sent. Jo. Oh, es dan woa wie nu aul aunfangen, gaunz aundasch to denkjen. Nich, ekj meen, wan ekj daut jleewen doo, daut bediet, dan woa ekj daut uk, doa waut met doonen. Jo. Wan ekj doa nich jleewen doo, dan woa ekj doa nuscht met doonen. Jo. Mien Gloowen es mau bloos Gloowen, wan daut Haunt en Haunt jeit, met doa waut met doonen, met eene Action. Wan daut nich Haunt en Haunt gonen deit, met eene Action, dan es daut nich Gloowen. Ooda en aundre Wieed es daut een doodja Gloowen. Nich? Soo, nich sajen, du jleefst waut, wan du doa nuscht met deist. Wan daut es nich soo. Wow. Du denkjst doaraun, Du wurscht veleicht jleichen doaraun to jleewen. Oba werkjlich, du jleefst doa nich aun. Un Dinja, waut du weeten deist, du brukst kjeen Gloowen, wan dee weetst du. Gloowen es een Dinja, waut du nich weeten kaust, oba du entscheidst doaraun to jleewen un doa waut met to doonen. Jo. Nich? Wow. Jo. Man, I mean, daut wudd even kjeene Prädicht sennen. Daut korte Topic wudd emma jebrocht woaren. Veleicht hauden wie nich soo väl veschiedne Kjoakjen hia. Jo. Kjeen Comment. Jo. Oba no, dee haft mie werkjlich oppjefieet. Ekj frei mie sea, daut du best aunjekomen. Jo, dankscheen. Oba daut du oppwrapping. Jo, ekj jleew uk. Oba jo. Perfekt. Välmol dankscheen. Un jo, hab ekj aul jesajcht. Oba ekj well bloos noch sajen, ekj hab doll Respekt fa die. Ekj uk, dankscheen fa junt. Un jo, bat näakjstet Mol. Jo, räd wie näakjstet Mol lota. Soo, välmol dankscheen.